Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Pangaasim lakay, agtanang ka kuma. Di ka agpailuyos iti pungtot mo. Talaga may ibusan ti pasensyak, bakit? Aglablabas dagitan akaaruba. Lakay. Agasam, inikat dagit diti hos amapan ijabang kagda. Kasan ngay dagiti mulatan? Sayang agpaiso. Gamaan niya nga rin ti maaramidan ta. Kat sabali mo ti panunot ti pada a tao. Agum dagita ta tao. Di dalagat maunat. Tapno saanan amanayunan ti pananggunggundaway da iti pada a tao. Hindi ka kumamot agsao iti kasta lakay. Pag Italag-talatan ti amin iti namarswa. Mabindisyonan ta. Gapo iti da ito nga aramidan ka datadag iti kaaruba. sayang ti kastos ta, bakit? Kastama ti mampannog ta. Awan ti uray basit anagunod ta. Uwan nga rod lakay. Gamkas iti nakunak. Awanin ti maaramidan ta. Barang addalat ta mabiyag kadagiti mulat ta. Ay na, Manong Jordan. Nagaango maggayam amin ang dagiti imula makamatis. Nga sino man tinangaramit iti daytoy. Agmalas tumat ti panagbiag na. Manong, Awan to apulos ti lulong awan ti panagbiag na. Ikaronan to amin at dakes nga ramid na. ay na Manong, di ka unay. Dakis ti agilunod iti pada tayo at tao. Dakdakas ti naramid na kanyak dandan. Agasam, nagango amin ang amulak gapu iti naramid na. Ay, sayang agpay sumanong. Oh, Ngam ulitak ti bagak, Manong. Bayamon, sana bali. Tagdublin to ti maawat mo abindisyon. Gapu iti daytoy ngay naramid na kada kayo. Kaasimat ni Jordan. Nasaya ata, tapno agpapada tayo. Anya. Kat isumat manang. Ay, unay matanday ta asumbat mo si Kadulor. Anya aklase ti panagpampanunot dayta. Kat isumat. Alangan mo't ang amin nga isudalaang ti makaaw awat iti grasya. Kinaagom dayta akapanunutam, Dolor. Wenno, da kayo kit diti akin aramid iti napasamak iti mulada. Ay, manang Delia Kabsat nak, ngam akusasyonan nakit di. Apay, adda pa manaknak mo? Madlaw mo ngamin kadagita nga ibagpagam. Manang, di na kami pabasulan. Gaputawan amo me itiraytaan na pasamak. Maladingitan nak iti napasamak iti mulam, Jordan. Ay, grabe. sayang nga ron manang Delia. No, sino mo't ngamin ati nangaramid iti daytoy. Ay, Oh, dakas nga apal ti amok amakagapo. No apay nga inaramid dati kastoy iti mulam. talaga dakas nga apal mana. Di da kiti daw dawat amayat kumatimula. Tapminton mapanday di balay. At dati pagkapyanda. Wan kumaa ngam anya ngay nga rod. Sabali mo't ti adda iti panunod da. Ngam sa nabali. Masukatan to dayta iti ad-ado. Manang, Ala, uray imulam pay laang day tinatda asimilya ti ukra kantarong. Isupay la agatangam. ay na. Agyaman ako na manang. Parikot ko kumangarot ti igatang ko iti abono ken similya. Ngaputan na kagastusak iti mo na amulak. Ngamawan mo't ti nagmamayan na. Ala, tapno malaganan kayo. Alain nyo pay laang jay istak mi nga abuno. Maawatan kayo. Saan asinsinan tinapasamak iti mulayo. Agyaman ako na manang Delia. Takkel na tulong da ito'y para kada kaming agasawa. Sapay lang kumatamayat ti panagtubo da ito'y mulat talakay. O nga ro, bakit?
Ay, noon ko mga mintikilo ti palagpampanunot na. Lalabit analang lang to kumaitan dagiti imula tayo dita mo. Ala, di mon panunutan day jay lakay. Agsakit lang ang tinakam mo no pampanunutam. Bakit? Umapoy ti gurak. Iti asino man na nangaramid iti kasjay. Sapay la ko na. Nagmalas mo't iti unos ti panagbiag na. Ay nalakay, saan nakasta? Bayam ani Apo Diyos ti mangkuldit kan kwa na. Saan kit di nga inka ilunlunod? Di nang mababasol na api akas jayak. Bakit? Kaputa na jemat at tao ti nangaramid iti rason. No api akas to'y ti saokin kwa na. Ne, nagmulamot man ang da Jordan kan Roby. Wen nga rod, saan amay ibus ti kwartada? Ang damot latta ti pinagpuunan da. Amangan mat no inutang da. Ah, nasaya ata. Tapno saan laing adata ti dakkel ti utang na. Nakunamon lakay, tani. Nagsisinnong bangir mat ti utang ta. Makapabwisit nga rod ti kastoy. No data ti agmula, mabangkrap. Ngam no day a Jordan, nalalang to. Kat maranaan dapay ti mayat a presyo. Wah, una yung nagasgasat. Ti kunamkit di, kat saor ni gasat. Adda ti swerte, adda ti malas. Kat ti dakas na, naipurwak kadata ti amin a kinamalas. Manong, naglalang to dagiti mulam. May magaro dating. Tapno mabawi matatitak kalapukaw ko dyan muna amulak. Kunak tupay kitkin ka manong. Masukatan iti nasaysaya at di pukaw mo ididamo. Sabay ko maating. Tamaran na akto ti may presyo. Tapno dati pagbayad ko iti utang. Kin adati maigatang iti masapsapol. Uwin na manong, di ka madanagan. Addan to tinawadwad ang mapaglakwam. Sabay lang ko mga dating ko. Uwin ko naktumot. Kumusta ngay mare? Kastay lat na amare, agan anos lat tang agmulmula. Wan nga rod mare. No apay mat ngamin amarigrigat tinaibatog kada tayo apa nagbiag. Kasta talaga mare, anos laeng. Sa bagay mat kit di amare. Ay, napiya kada kayo amare. Nalalang to dagiti mulayo. Sigurado nga adumanan ti maapit yo. Sapay ko mga rod. Ay na, no saan da ko maadinada, LJ mula mi idi, nakaapit kami kuman. Ha? No apay mat ngamin nga adda dagiti tattao anarugit ti panagpampanunot da. Anya? Ado tinasayang gapu ijay nga inaramid da. Ngam anya nga rod, kat kilumat ti panunot da. Ngam sana bale, gapu ta saan mat amay may sa ti aldaw. Sige pa'y amare, agawid akon. Awan pa'y ti mano a minutos a nagtungtong ta, ngam agawid kan adagos mare. Wan mare, nalagip po gayam. Awan gayam tinaluto nga inapuy mi. Awan ti kanan nila kayo ko inton sumangpat. Alawan amare, baliwam to ti umay. Welcome kalat na akanayon dito'y balay. Bakit? Agpasintro ka man? Apay, anya ti mapan ko alaan ije sentro lakay. Mapan ka man gumatang iti ipasida. Kan ipamirinda ta kadag iti tumulong nga agapit iti mula ta inton may sa abigat. Ay katwan alakay. Kung bakit? Agapit tan. Kalahalaingan namutin nag iti bunga ti okra mula ta. Isang butay tinangina a presyo. Wan alakay, sapay ko mataadun to ti maapit tayo. Kung nga rin bakit? Tapno maparwar na amin agastos tayo nagmula. Kat adda kumamit at mabating aramatin tayo. Umadani maggaya man ti panagapit da Mari Ruby.
Kastaya. Unla kay, sigurado adun to ti maburas da nga okrada. Nagado ti bunga na sika. Oh. Unla kay, sigurado nga dakkel ton ti kwartada. Oh. Saan? Saan to ang mapasamak da ita? Ha? Anyat kahit mo asawan? Basta. Agpapada tayo latta abasit ti mapaglakwan na. Ha? Salbagid di ti kastoy. O sino tinangaramid iti kastoy di ti mulak? Manong, Ho! Naglimlimang ka dita! Rumwar ka tagsangot a kastao! Lumaban kay ti patas! ay, nalabas mo tin na ito, Manong. Napanda kayo di binulusan ni ti dingon na ito gardin nyo. Inarab da ka nga rodin namin na mula yun. Awan gaya man ti maramnama ang makapit ating. Kaputa ilapit mo tanda kiti dingkwen. Mamwaklaang na asino tinangaramid iti na ito eh. Agsagana da kanyak. Nilang mo't Manong istong tinakita kay Dirabi Arimwar, Manong. Anya? Amangan kay di no iso tinangaramid iti na ito eh. No iso tinakita malimaba si Dirabi. Nalabit nga iso. Kaputa amok nga datidakas nga apal na itipadan at tao na jay. Bakit? Iruwar mo man dyan ko. Ah? Apay lakay. Asaha ka na imbag. Mapan kumandanunan da dyan istong. Pangaasim lakay. Agtanang ka kuma. Nalabasan tayo nga aramid na. Saan laanam na minsan da ito'y. Pinalabas ko itita mo. Ngamita, saan na mapalin abaybayak? Pangaasim kumalakay. Agkalma ka kumalaang. Talaga anaong putan ti panaganos ko bakit? Talaga makapat no kastol. Dak itulog abas tapad-tapad-dikan na tayo lang. Pangaasim kumalakay. Di ka agpailuyos iti pungtot mo. Di ka kumagbalin adakas gapula ang iti day tabanag. Dakka na napanag tayo ito'y para kanyak bakit? Agasam, dandan ni maapit na kiti mulak. Napandak iti pinaarap iti trakanda. Agbayad tayo tinangina. Pangaasim lakay. Nalabas apa nang idadanas na ito'y nginaramid na. Ngambay bay amon. Tilatan Diyos ti makaamo. Pangaasim dandan, surutam ko man ni manong mo. Ang mga numailawan numakita na ni Istong. Uwan, Manang. Karting amading ko, ang mga numadanon na ni Istong ijay umana. Amok asana maramid ni Manong daye, Manang. Ngam nalausan ti pungtot na. Ang mga nudi na matapalan ti pungtot na. Manang. Ala natin ko, surutang pangasim. Nasaya at naranaan ka dito'y dalan Manang Delia. Pangasim ko matasurutan tati asawak. Ah, apay, anya ti mapaspasamak. Kasta unay ti pungtot na kiniistong Manang. Gaputa iso ti atapon na nang ibulos iti dingwan iti garden na. Anya, wan Manang, apitan mi kumandag iti mula mi. Ngamitay sumangpat da Jordan kandandan iti garden. Awan matgaya man ti maapit. Gaputa inarab dag iti dingwan. Kat tinaduma, nadadaaldan. Gaputa nabadda-badda kandan. Ay, uunay mo daitan ang mapaspasamak. Sige Manang, mapantan iji balay da istong, pangasim. Lakay, mabutbutong akon. Amagan no makastroke ni Pari Jordan. Di ka sumana utolor. Basta'y trangkam an impagjaritaw. Paristong! Rumwar ka dita! Kasamuan na! Ang pakalalaki ka no talaga kamadlaan! Lakay, Nakakunak ni. Amok asikat tinang ibulos ka lagi titingguan ni Jigardin ko. Amok adi mo kaya't amakalako itinatin ko. Gapu itidagas nga apal mo. Isa bayadam dahil ito yung inarabit mo. Oh, salbag. Apay! Asino tinakamom asyak ti akin arami di ti amin? si kantong mat ngamin. Di nakapaan na! Kat no may sakamot nga apal ti adda di ta panunot mo!
Amok amabutan karumwar, Pariston. Nganda ito itandaan saan tabayan albas. Ang danto ti pagsabatan ta, kat amangan no kanibusan mo. Anya? Puston lakay, pangasim. Siya ko tiyagpakpakaasikan ka. Yakon palabsan dahito akong tao, Ruby. Talaga sirag itinangina na ito at tao. Pangasim lakay, di ka kumagbalin adakas. Di mo rugitan na giti, ma'am. Panunutam ko mga da Diyos amang bambantay kada tayo. Iso ti makamoy ti amin. Pagsasaritaan tayo da ito inton agmaumaw ti pungtot mo lakay. Napayakastoy, bakit? Nagbalinak mata na saya at kalakwana. Ang apay ang didak sardangan. Siya kung tagkit daw iti pamakawan. Gapo iti inaramid ti bayaw kung kabsat ko, Jordan. Nagsakit na ito yung naramid na. Ano ang pampanog, me? Ano ang gastos, me? Yung nagpukaw laing ang aslasok. Sa dino pa yan ti pangalhaki, ti pakalko, ti pamilya. Ala, bayaw mo, Jordan. Siya kung ti makisarita iti bayaw ko. Nasken nga agbayad da iti inaramid da. Dolor, Istong, kaya't kayo akasarita iti nalapat. Manang Delia. Manang. Itata na aramid jo amin na kay kayat jo kada Jordan. Naragsak kayo ka din. Manang. Kinapudno na. Saan min akayat ti rumwar? Gaputa maamak kami. Ang mga nupadpadaanan na kami ni Pari Jordan. Kat pagaramidan na kami iti dakas. Kat, sika, bayaw Istong. Makon konsensya ak, Manang. Am amiri sa kita, abidot gayam ti inaramit ko. Ita, nakakaasida. Gapotadakkel ti pukaw da. No nagpanunot kayo kumangamin anaimbag, sakbay nga inaramid jo ti kasta. Di awan ko mati parikot jo ita. Ngam saan mat ngamin ta nagdarasudos kayo. Nagaramid kayo iti pagparikutan nyo. Manang. Naskan abayadan nyo amin ang nadadail amulada. Nawadwad kuman ti mapaglakwan da. Iso anaskan anawadwad mat ti bayad jo kadakwada. Sa dino ba yun ti pangalaan mi ti bayad mi? Awan na pulos kwarta mi. Dayta itan ti parikot jo. Dayta ti katukad ti naramid jo. Kat sapay kumatagbalbalyo kayon. Agtrabaho kayo mangamin anaimbag. No kayat yu adumuras ti panagbiagyo. Lakay, ano santa amulaan mananday ti garden ta? Barang addan tumaapit na inton pa nag-aapit. Amok ti adda di ta panunot mo. Ngam sana bale, tadakkel mati impay kada ti gobyerno nga assistance para iti agricultural laws. Bakit? Wala kay. Pagyamanan ta. Gaputa uray namin ano adaras ang nabankrupt ta. At dalata na ipay at ulong kadata. Kat saan ta pagparikutan ti pagpuunan tamanan. Agyaman ak, bakit? Gaputa di ka mo umamang bagbaga kanyak. Agyaman ak. Gaputa da ka amang patpatibkar kanyak. Wala kay. Talaga akas ta. Mamakawan ka. Taday ti maiparbang. Ipaayam iti gundaway ni Pari Istong ang makipagayam kan ka. Barang malawlawagan ti panunot dan. Agyaman ka talaga, bakit? Agyaman na kiti Diyos. Gaputa si ka tinagbaling na asawa. At di mo intulok ka makulapan ti panunod ko gapu iti gurak. Wen, ikarek. Pasensya. Amang ano da ito yung ti kanibusanak. Ta amang ano balsan na kita. Paristo,
At tuyak ngagdawat iti pamakawan. Gapo iti nararamid ko iti kalabas. Pare Jordan, aramidam amin ang akay kayat mo kanyak. Ngamsak ba iti amin? Awatam ko madaytoy. Kwarta? Wan pare, amok akurang pa'y data. Ngam awatam ko ma. Data pa'y lang ti maibayad ko. Iti dinadaal ko amulan. Di ka matanagan, Paristo. Napuna sa amin na nagurak. Gabutin kamang ko iti namarsuate amin. Di na intulok, apailuyo sakit ipungtot ko. Ngam pangahasim ha. Agbalbaliw ka kuman. Iluyos iti guram. Surwam ti mamakawan, tapno addatal na iti kaunggam. Kastamot adi mo itulok ang mapunuan ka iti dakas. Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Ay! Salbag iti kastoy! Awan pa'y nasayat ang mapasamak iti biyag. Ay, apo aya! Ay! Day, agumpungat ka manan, Marga. Ay, sanak man nakasarsarita tanapudot ti ulok. Salbag ti ide. Anya? Kagurgurak man ti sumanao. No kastoy anagado ti pampanunutan. Ti ko namkit di. Naabak ka manan iti sugal. Iso akasta na pudot manan ti ulom. Anya? Unay mo't ti kasta nga ugali, Marga. Tunggal maabak ka iti sugal. Tila pagpupudutam. Ay! Idi pa ilaan nga ibagbagakan ka. Asar dengam day ta kinaman nugal mo. Ngam awan ti dengdenggam. Imbes kit di nga igatang yo iti sidaan. Isugsugal yulaan. Awan si daan, nanang? Apay, ada kan iyaw awat mo kanya kapag gatang ko iti naimas asidaan? Ha? Amom si Kalea. Nasaysayat langan no sumardeng kan iti panagadal mo. Nanang? Manggad ka langan, tapno makatulong ka pa'y dito'y balay. Sana kasta kundi adal ka, awan tumatlat sir-serbi na dayta. Anya? Nagrigat ti biyag ita. Iso akasayaatan nga aramidam, manggad kalatan. Awan matlang ti pangalan tayo iti busbusam iti panagadal mo. Dengdenggam? Ah? Ay, uwan, nanang. Mangsapol ka iti panggadam. Huston ti adal-adal. Amok matlaang amarigrigatan kayo, tatang. Ha? Husto mati ko na ni nanang, amang gadak laangan. Numan pa'y saan anasaya at ti panangibagana. Leia, anak ko. Pasensya am kumantinam. Awan tinasaya at apan nakisarita na kan ka. Kastamot kanyak nga amam. Tatang, Nukunam amanggat ka pailaan. Adda kan kadayta anak ko. No diretso la ko mga adda panggadak. Saan ka kumasumardang? Nga manyaway nga rod. di kay madanagan, tatang. Ayos la kanyak. Maasyanak matlakada kayong agtrab-trabaho. Masuportaran lang ti panagadal ko. Agyaman ak unay tananakam ka anak ko. Uray kas jay ti ugali tinam. Awan day jay, tatang. Obligasyon ko latakas anak, a makaawat ken agpakumbaba. Aginggat kabaila. Kaya't mo asawan, numapan ka ijay syudad. Addan adagos ti panggadam? Adda Insirot na kami ng uncle ko iti may sa fast food di syudad. Jacob sat ni nanang. Kasta ka di. Awan ka di pa tinasara ka mapanggadam. Awan pa'y nga rod. Amang ano kaya't mo matagtrabaho di syudad? Tanumayad ka. Ibagak kinangkel ko. Taiso ti mga isirot makingga. Kayat ko alaman nga rod, Jason. Iso na laang Taawan amok apag yanak ijay no bilang laang. Naway di balay dangkel ko.
Gan maya ti jay, tasantan nga agabang. Libre ti pagyanan ta. Ay na, agyaman ak unay no kasta. Nagasatak at talaga, taadagayom ko akaskan ka. Inton malaman ti panagbiyahe mi amapan ijay syudad tatang. Uwan nga rod, anak ko. Agpasyudad ako ngam awan ni nanang. Ay na, saan mo nanamnamaan ni nanang mo? Sigurado anapan man ang nakisugal day jay. Ay, una yan ni nanang. Sa anak man la aparubuatan man. Ala, baybay amon, anak ko. Sana bali, tadak mat. Ala, kan ayon ka kumanga aganan na di jay, wen. Wan tatang. Ken, di mo liwayan ti umawag. Wan tatang, di kay madanagan. Tatunggal vacant time kunto ijay. Umawag ak kada kayo. Agyaman ak no kasta, anak ko. Ala, agan-anad ka ijay, kunak manan. Apay, napangaya man ni Leia. Ket napanan Itay pa'y nagrubwat ti basa nagluganan dakin ni Jason. Kasta aya. Unay kamutin bakit? Amumot nga ita ti panagpasyudad ni Leia. Ngam inggidan mo matirimwar anapan nakisugal. Anya kamutin. Naabakak, Nestor. Iso apa nga asim tas saan mo akarkarwan ti pungtot ko? Maawatam. Diyak kayat nga dasuman na ono kastoy naabakak. Anya? Damagam tuman kat di ka ni Leia. No kaano ti panagpawit na iti kwarta. Tane, awanan makukwarta. Nalabas kamot, Marka. Saanin nga ugali ti may sana sayat nga inaday ta nga ipakpakitam. Imbagak matkan ka naabakak iti sugal. Apay, saan ka makaawawat? Diyak kayat ti kasta pa nagsungsungbat. Kumamot kaya ti sumardang iti panagadal ko. Ng marikirigatan nga mindanana, patalo kami apagat adalin na. Ha? Isa siya ako tinagkuna sumardang akpela. Manggadak pa Pasakto'y tuloy man nuwad tabasit maurnong ko. Ayun siyak, may sak apagad adalan dananang kantatang. Ngam, marigatan daan talaga. Gapu iti kinamanugal ni nanang ko. Abay, aging ka dita katagsugsugal pa lang ni nanang mo. Katuan, saan ang matatao iji balay? Gaputa inaldaw nga aday jay sugalan. Anya? Isuan ni tatang laang tinang parupot kanya kitay. Unay mo ni nanang mo. Makapasan na ay ngarod ni nanang. Kaslaawan pa nang isakit na kanyak nga anak na. Saan na parikot kanyak, ti panagyan mo dito'y balay, balasang ka. Agyaman akunay, angkal. Tisilid mo, kat ijay ngataw. Kaabay mo, tisilid ya anak ko, babae. Ni Jason mo, dito'y baba. Wan, angkal. Nadalusanan na yay. Mabalin mo nga ipantipag mo yay. Naginana kayaw. Agyaman akunay, angkal. Walangin nga daw, mangrugi kayo ni trabaho yaw kaniliya. Kanakan. Un nga rod, angkal. Kahit nakasagana kayo kadeng. No siya, nakasagana ako ng gal. Diyak lang mo kinileya, ha? Ibagamken ko na ngagsagana. Unang gal, ibagakin ko na inton madamdama. Nakaturok sa apay kami ni Jessilid na. Ay, wan, kanakan. Saan pa imot na reeng? Itay pa asan na rimrimwar. Talaga nga inturog na iti kastaw na, anggal. Husto lang, tapno may isagana na tibagina iti trabaho. Oh, Bea. Kaslasan ka mabambanlog Ha? Ket, kumusta ti damong aldaw ta dito fast food? Ayos lang, Jason. Panagkunak kat kabailak da iti trabaho. Basic. Apo, talaga ganado, ha? Ayun
Saan amabalin nga agsadot-sadot kan agkapoy-kapoy? Sa bagay mo't kiti ha. Mala, agin na natalabit. Tagawid tamat din. Alamot tan amare, pautangan na kun iti uray 2,000. Ha? Apay an-anon ti 2,000, mare? Awan nga min apulos ti abastumi itay jabalay. Anya? Di ka madanagan. Apaman ama kapawit ni Leia iti kwarta. Bayadak matlaeng. Ay, danag mon aya. Leia? Apay ayan ti anak mo aya? Ay na, addan ijay syudad mare. Ijay ngagtrab-trabaho. Nagsardengan iti panagadal na tamapan mo't mangged ah. Ah, kasta aya? Ala pautangan ka pa'y laeng. Ngam pangaasim ta saan ko maamabayag ti panagbayad mo? Wen mare, di ka madanagan kunak manen. Hello, Leia. Hello, Nanang. Anya kamutten. Nagpawit ka nga agpaiso iti kwarta ng 4,000 lang. Panagkunam ayak at umdas day jay. Nanang. Awan sirbim nagtrabaho. Anya? Kunaklakit din numanggad ka kat makaipawit ka iti umdas a paggatang may iti abasto kan pagbayad iti utang ngamsan mat gayam. Anya? Pasensya kayo pa'y lang, Nanang. Amuyo mat akarugrugik pa'y lang iti trabaho. Kat manula ang ti starting salary. Nangibati akmat iti allowance ko. Iso asaan ko ang naipaw iti buo asweldo. Nagadu ka tarason mon. Salbagkit de. Awan na talaga ti sir-sirbim nga anak. Nangag ko ti amin ngayong bagpagam iti anak ta. Unay kan marga. Ha? Anyat ibagbagam apagbayad mo iti utang. Jay inutang mo kadikin ni Vilma a 2,000. Jay napan mo insugal. Isu ka di dayjay. Anya? Talaga nga awan pusong nga ina. Awan konsensyam. Gapo iti kinaadik mo iti sugal. Kabaela mapagsawan ti anak mo iti saan amalamlamot ti aso. Anya? Imbes nga agyaman ka ta nagipawit ni Leia. Dakkel agatad day tao pataribo para kanyak. Ngam sika nga inana, kurangam, gaputan no agbayad ka iti utang mo. Ken gumatang ka iti abasto dito'y balay. Awan mabati a pagsugal mo. Kasta ka di. Panunutom kumamot tirigat ni Leia iya syudad. Saan na apid-pidutin ti kwarta, pagbambanugan na dayta. Basit manuno dakkel ti ipawit. Rumbang kumanga aprisyaram nga inana. Anya? Nakasaritam di anak ta. Ngam di ka pa'y kumustaan nga umuna. Talaga a kwarta laang tinapatagkan ka. Kwarta laang! Apya ka sa tilangang Leia. Anda ka di parikot mo. Ha? Ay, kwan. Awan, Jason. Okay, aklaan. Sigagit di man. Kasilasaan tang aggayim mo kasta. Dadda parikot mo. Ibagam lang kanya. Ha? Numan awan may tulong ko. At least, malagaan ang tiriknam. Ay, pampanunutak ni Nanang. Apay nga takas diti pa nagsasauna kanya. Ha? Ar-aramidak mat amin na kabainak. Gapula ang tabasit agatad tinaipawit ko. Kas di matan ti pa nagsasauna kanya. Siguro. Awan pagsugal na, iso kas jay. Isumat lang ang ti pampanunutak. Ay, una yun ayan ti kastoy. Ninamnamak matlakit ti amaragsakan ni Nanang. Gaputan nakapawitak uray basit agatad itinagpanugak. Ngam saan mat? Agung ungat latta. Ala, sana day tati pampanunutan. Enga kat maturugan.
Taddaman ng trabaho ta inton bigat. At ako maipudnukan ka, Jason. Anya day ta? Amom ije abay ti fast food a pagtrap-trabahon ta. Ije ngay ayan ti restaurant nga adda nakapaskil a hiring. Ha? Apay jay? Nagaplayak ngamin, pangrabi mangrugi iti alas 6 iti manum, aging ga iti alas 12 iti rabi. Anya? Iso akalpasan ti trabaho ta ije fast food. Agdiretso ak ijayan. Di ka madanagan, takabailak mo ti agawid iti rabi nga oray siyak laang. Unay kan, Leia. Nalabos mo't deta na kinagagat mo. Naskan nga aramidak da ito eh. Naskan nga agagatak tani. Kurangan ni nanang ti ipawpawit ko iti kinsenas. Daya tumat ti pangpangruna. Di na ba't ikan patid ti ibang panugan. Tay sugsugal na laang. Ay, anya ngay nga rod. Tapno la kumaawan makunkuna na kanyak nga anak na. Kan tapno uray maminsan laang itibiyag ko. Kat ma-appreciate na ti banug ko. Kasta ti kayat ko. Uray sagpaminsan kat makaypawit ka iti 8,000. Wala nang. Inton sumarunong agpawit ka, sapay la kuma, tamamintinar mo ti sagwa 8,000. Diyak maipasigurado nanang. Ngam aramidak amin nakabaulak. Maitid ko laang ti kayat yung. Di ka agkamkamaling agpawit iti 4,000. No di mo kayat ti makangag iti saan amalamlamot ti aso asao kunak tumad. Nanang. Ala huston. Tadapay importante papana. Yes, sino po sila? Siak Nurse Naira. Kapinpin ano yun ni Ma'am Lia, sir? Ay, gayam ko. Apay ka di? Inyagda kami nito ospital. Kaputan na pukawan iti po ti highway. Isuan na dalisan iti motor. Umayo ko makitaan dito ospital. Itamot lang. Ha? Oh, sige sir. Umayak itamot lang. Anya kamatan, Leia. Anya nga minti inararamid mo. Diyak amot yan ang pasamak, Jason. Nakapuot na. Adaak mo tandit ospital. Diyak maikot ito'y may sasakak. Nadunor. Sigun iti nurse, iti pan nakatumbak iti highway. Apag isungad ta motor, saan adagos ang nakapreno, iso tinakadalis kanya. Anyan dahi tayo napasamakin ka. Kasanon nga inulugan. Ay, naku. Kaslasaan kamot ngamin amang mangal. Ha? Isusigura na pukawon kay tipuot. Kaputisan mo pampanangan. Agtip-tipidak namin, Jason. Tapno lang ang buot isweldo ka maipawit ko iti inak. Ay, tibagim ko matipanunutan. Kita ang tinapasama kita ka. Awanan, saan ka na makatrabaho? Naimbagpay ko na, tasan alugan tinakaatal ka. Ala, agrobot kanta mapantay di syudad itamot laang. Lakay. Inta kitain ni Lea, intay yawid. Makunkonsensya ak. Gapula ang iti ayat na makaypaw iti dakkel agatan. Saan unay amang mangan. Isukit din tinakapukawan na iti puhut. Dahi tati panunutam kan amirisan. Basol ko ti amin, Nestor. No saan aga po iti kinadagas ko ngay na. Saan ko manapasamak ti kastoy. Diyan ka muna niya ti rupak ngay parang ko iti anak ta. Diyak matamuno niya ti ibagakan kay ta. Ala, tinapatag. Mapantaitan. Kaya't kun amakita ti anak ko.
Nanang. Leia, anak ko. Anak ko, kunayo kanya. Pakawanan ako, anak ko. Makunkonsensya ang iti amin ngay nararamin ko. Basol ko ti amin. Nuapaya na pasamak kan katigastoy. Sapay la ko mata mapakawanak. Amok aga po iti ayat mo ama kay pauit kay tinagkalagatan. Nagtip-tipid ka. Aginggat ka ba alam? Gapo kanyak. Katsaan ka mangmangan. May pawit mo lang abuo ti sweldom kanyak. Tapno handa mat isugal ko. Pakawanan nak, Nanang. Gaputa sa anak matan ang makatrabaho. Kat saan kumatan ang maitad-tigatad akayat yu iti kinsenas. Saan, anak ko? Baya masyak ti ang trabaho para kan ka. Ikarikasar na nga kung ti panagsugal ko. Bumawiyak kan ka iti amin na nagkurkuragak kas inam. Kan kas asawa. Nanang. Pakawanan na ko ba anak ko? Makunkonsensya ang itan. Gapuda ito'y iti kinadakas ko nga ina. Kada tayo anagan na. Ikantay kuma iti patag dagiti pagbanbanugan ti anak tayo. Basit man wano dakal. Saan kumaada tayo ti mangipaay iti stress ken makagapo iti depression ti anak ang mabalin ang mangitunda kadakwada iti disgrasya. Gaputa narigat akalaban ti konsensya iti udina. Papagayang ditan tinagipusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Insurat ni Donabel Anan. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, itiintay panangtarabay. Gasa itibiyang. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa itibiyang. Kayat mo asawan, mapan ka ijay syudad ang makitrabaho lakay? Wan ko mabakit. Hiring namin ti kumpanya pagtrabaho ni Pari Bart. Isutin ako na kanya kiti nagsarita kami iti cellphone. Kasta ka di. Sikaman no niya ti plano. Mayataklat tamat no day tati kunam. Agyaman ak no kasta bakit. Di ka madanagan. Tagawid aklat tamat iti binulan. Wan rumbang laang nga aramidam day ta. Sigurado asapulan na kati anak ta no saan ka nga gawawid. Ikarik bakit. Aramidak day ta. Kanadamatin ti social media. Umawag ak iti inal daw. Tapno saan nakamalipatan ti anak ta. Wan alakay. Panunutam anay bagday ta planom. Wan bakit? Para kada kayo dayto yung aramidag. Nangro na iti anak ta. Masapon nga da ka na yun ti kwarta para iti panagpa-check up na. Agyaman ak iti day ta akapanunutam lakay. Kahit kaano ngay nga rin ti ipapanidino ijay syudad, anak kaw. Panagkunak, inton umayan alawas tatang. Nakasagana mat amin ang dagiti importante nga awitan na. Kasta kaday, ay nasayaat nga rin. May mayat ijay ay napagtrabahuan na. Dakdakkel siguro ti sweldaw ngam dito'y probinsya. Bareng man tata. Tani, kasapulan nga adda ka na yun ti kwarta. Nang runak at binulan ng nagpa-check up ni Miko. Kan nagngingi na dagiti agas na. Alaan, no day tati plano ti asawam. Suportaram latta, anak kaw. Huwan tatang. No siya klamay sa. Diyak kumakayat nga umadayo ti asawak. Ngam pampanunutak dagiti kasapulan ti anak mi. Iso nga uray diyak kumakayat. Palubos akong tatang.
Naimbag man, ta pinalubusan na ka ni bakit mo nga umayag trabaho dito yung syudad, pare. Wan pare, kasapulan mi mat ngamin, iso nga uray saan na kumakayat. Intulok nan ta para madlaang iti anak mi. Ayun na, pare. Ayun gayam. Kumusta mo tanda anak niyo? Dayjay pare, agsubli-subli lat tayo di ospital. Manumot agatad ti magas gastos mi tunggal agpa-check up. Kandag iti agas na launay. Ay, oo na yan. Kaasi mo, ijawbe. Gaman niya nga, dagiti marikrik na tayo anak yung ita. Kanayon nga gagapsot. Marigatan nga umangas. Saan unay ang makapangan, iso akim mutong iti kasta unay. Ay, kaasi mo talagang wasta. Wan nga rod pare. Ngaman niya ngay nga rod. Mangnamnama kami latan nga agimpag to. Ay, wala pare. Saan tayo ang mapukawan itinamnama? Hello, bakit? Hello, Lakay. Kumusta ka? Iti damungal daw mo iti trabaho. Ayos mat bakit? Makabannog, ngam ayos laan. Kat, kumusta kayo matan iti anak ta? Kalkalpas mi anangan. Pinagtumar ko matan iti agas na. Kasta ka di? Awan gayam. Inton Friday man ti check up na. Awan nga rod, Lakay. Da kaminton ka ni tatang, timangipan kan kwa na ijayan ti doktor na. Awan bakit? Ano sa inyo ada kayo laang Awan ka di. Awan parikot. Adamot ni tatang amang kuyog kada kami. Ala, makan ka magtantap no makainan na ka. Dagiti vitamins mo di mo liplipatan ti uminom. Awan bakit? Katagyaman na kiti pa nang ipalagip mo. Agaw-awis ni Gary, mapantay ka no biit ag-relax pare. Ha? No kayat mo, mapanta. Eh, kwa. Saan ang pare? Naskan kami ng gagawid na kadagaw sinto madamdama. Agda ka no aramidin ni bakit ko. Kasta ka di. Gamno kayat mo timapan. Papan kayo lata pare. Awan pare ko't itiday ta. Sagpaminsan lang man. Kita nyo Saan kayo unan? Makainom kayo lang iti basay. Agawid din. Anya lakit din pare, huwan ka di. Amumutan dito siya pare. Ado, di mo damdamag ka mapaspasama ka sa natasayat. Huwan pare, di ka matanagan, tagawid ak mitladakos. Una alang pare. Muna akong agawid. Ne, itaman pa asaan mo kadwa ni Dino ang nagawid Lakay. Mapanda pa'y ka no ag-relax. Kadwa na dagari. Ag-relax. Un ba kayo? Amumon Ay, una yan. Mapanda uminom iti bar. Di pa ila dito'y balay. Tapno kalpasan iti panaginom yo kat maturog kayon. At kaya't damot atay adag ka ng kanta ka nagsalsala iti dayang-dayang. Ay, una yan. Katuan Laki ti saan da ka na yunan tani. Narigatan. Un ba kayo? Imbagak makid din akarakwara. Malaki din. Siya akong ti mga wir itanak ta. Hingkaramidon di ako ng maaramidan bakit? Hello, Kayla? Hello, Dino. Good morning. Kumusta ka? Ayos lang, Kayla. Sika, kumusta ka? Ayos laang. Daytoy, maililiw manan kan ka. Kaano nakasarong karan diti dagos ko. Kailiw ka una yan. Apay, saan ka kadi mailiw kanya? Ay, mailiwak matkan ka. Apay kiti na saan. Ala, di ka madanakan. Kalpasan ti trabaho kinton malam, umayak dita. O sige, orayan ka. Agluto ak iti pangrabyanta dito Okay, see you. Bye, Dino. I love you so much. I love you too, Kayla. Di mo kunaan. Ani bakit mo dyan nakasaritam iti silpon itay anang ngag ko pare? Ha? Asino day dya Kayla? Ay, kuha pare. Nama mo kaya bara na panan may idi na panalawas. Kadyak mo't nalapdan tirik na kan kuha na. Anya? Ay unay kan pare. San ang sayaday tangar aramidan? Isa pa nga asim ta sardengam kuman.
panunutom ti pamilya may probinsya. Nanguruna ti anak mo iti sitwasyon na. Pare, Kabayatan na nasapa pa'y pare. Likli ka mo no sino man dahito akayla. Riribok lang ti maipay na iti panagbiag mo. oh, Ay na pare, nagpanunot ka man anaymbag. Ang mga nuday tati pa kay sagmakam. Agyaman ako, nay, tayo may kadino. awan na nyaman na kaila. Kailog ka matin, iso nga imayak. Ni, at daw mauawagan ka, ni. Ang mga nuti asawam. Wala pa iso. Mala, awag ak tulat tanin tun matamdama. O sige, ala, umay ka nga rudan iti kusina. Mangan tamatan, hani. Itay pa'y ngawawagak ni Dino. Ngam di na pa'y sungbatan ti awag ko. Abangan no busy iti trabaho na, anak ko. Sapay la ko matakas na, tatang. Sigud mat ngamin, kat umawag day jay iti break time da. Ngam ita, pulos matan. Di na pa'y saludsudan no kumusta ti anak mi. Mala, di ka kumagpanunot iti kasta. Abangan no, adala nakakumikuman na mata. Ay, di pa'y nakapawit iti kwarta nga usaran mi intun bigat iti ospital. Kurang tigam ko a kwarta, tatang. Kan adu pa'y ti agas ni Miko asaan ko nagatang. Mala, di ka madanagan. Tadapay mo ti kwartak anak ko. Siya ka ti makamaw ito usarin tayaw intun bigat. Ni, tayo pa yung agriring ti cellphone mo pare. Apay at di mo sungbatan. Ha? Ay, kuha pare. Ang mga nung napatagtibaga na dito pare. Sungbata mo. Ni bakit ko pare? Oh, di bakit mo magayam? Apay at di mo sungbata. Ala, awag ak tulat tanin tun malam pare. Si kakit di mo pare. Ipamalam mo pa lang. Di ka sungbatan. Sungbatan ta kumusta umut lagi ta ginam. Nang runa ti anak yaw pare. Hello, Angela. Hello, lakay. Unay kamutan. Mano nga awag ko kan ka manipod idi na panalawas. Ngam italaang nga sumungbat ka. Ah, Anya ka din ti mapaspasamak kan ka dita. okay ak lang. Busy ak lang iti trabaho. Busy ka iti trabaho? Wano? Ada sa bali a pagbisbisi am dita. Anya? Gapulaan ta saan ko anasong batan dagiti awag mo. Kasta ki din ti pagbagam. Ang mga no si kakit di mo ti dalalaki na ditan. Iso kasta ka. Anya? No anya la ditan ti pagbagam. Apaya kasta ka matandino. Kurang lang arudan ti paupawit mo nga usaran mi ti anak ta. Kasta pa'y ti bagam. Ala, no kasta matlaang. Uray saan ka nagpawit. Agpaka-busy ka iti kunam at trabahom. Bye. Anya? Diyak kaya ti agpanunot iti dakas ka ni Dino, tatang. Ngam, mariknak latang ada saan anasayat nga aramidan na. Saan ko man anapanagnagan, ngam amok, mariknak. Anak ko. Una yan ti kastoy. Angam, sana bali. Kabailak da ito'y. Aramidag amin akabalak para iti anak mi. Husto ka iti dayta, anak ko. Aramidem amin nakabailam para iti anak yaw. Saan ka kumaapa-apik daw? No nyaman ti atap mo iti asawam. Wan tatang. Ala, ina ko ni hospital. Agsubliya kasigod. Tamangan no nakariingan ni Miko. Way, nanak ko. Agan anad ka. Umayak tumay ti jayin tun bigat. Pangaasim di no, saan na kumamat abaybayan. Panunutom kumati agbalin nga anak ta. Apay anak ko namday ta. Awan matipanggap ko amang baybay akin ka. Kan iti agbalin nga anak ta. Ngam adda pamilyam. Kasano kami no bilang lang. Di ka ko magpanunot iti kasta. Saan kayo abaybayan? Promise ko dayta. Agyaman ak no kasta. Wan gayam,
Inton bigat ti pa nagpa-check up ko. Masapul ko ti kwarta. Ha? At dapat dagiti vitamins ko anas ken agatangak. Ala, itad ko ti kwarta inton madamdama, honey. Kumusta ang nagiti pamilya mi di probinsya, pare? Pare, Manipod imay ka dito'y sulad ang nagtrabaho. Bulos, asaan ka nagaw-awit? Kun panagkunak, saan ka na anang ipaupaw iti kwarta kadakwada? gusto ka pare. Iso ang mabainak nga umawag iti asawak amang kumusta kadakwada. Gaputawan mo't maited ko. Ti sweldok. Kat umdas nga usarin ni Kayla iti panagsikog na. Nang runa ita, taumadanimot tan ti panagpasngay na. Ay, jak amukin ka, pare. Sa anak mo ta nagkurang iti pang magbagakin ka. Pare, Nupay kasta, ti pamilyam ko may probinsya ti pang pangrunang, pare. Panunutan ti anak yaw. Iti kinabayag asaan mo ida akinong kumusta. Di mo amo, nanyamot din ti sitwasyon da ita. Hello, Dino. hello? Bakit? Nasaya at matanalagip mo ti mawag. Itapay nga awanan ti anak ta. Anya ti kayat mo asaman? Inaramid ko amin akabaalak para kan kuana. Nang runa iti kaawan mo. Ngam awan lata. Ipakamok lagan ka at isakit ni Miko kat nag-alukemia. Nasurok a 2 bulan medyo ospital. Nga awan apulos kumustam. Angela, Sapay la kuma. Tanuan niya man dagiti makagapuno apay anaramid mo kada kami ti kastoy. Kat saan munto apang babawian iti odi na, Dino? Anya, agawid ka ijay lugar yo, kunam, Dino? uwan Kayla. Pangasim, tapalubusan na ka. Uray italaang ama udi agundaw ay ti anak may kanibakit ko. Ha? Agawid akbay laan. Sika kumati makaam mo dito eh. Ngam, kabulanak ita, Dino. Pangaasim. Ayabang pailaan ti gayam mo. Uray dito'y pailaan agnaid kabayatan ti kawan ko. Anya, Ala, innakon. Apay ang nagawid ka. Apay nga imay ka. Nagpakada ka din ka ni Kayla. Anya, Imbag man ta pinalubusan na ka nga imay. Uray itala ang amao di aguntaway ti anak ta. bakit? Pangaasim. Pakawanan na kuma. Pakawanan. Nagbasulak. Aglunak na ita. Kat gapo iti basol ko. Nabaypayan kayong aginak. Nabayag ana amok ti aramidam ijay syudad. Oh, Isuasaan kan nga inauawagan. Takas lama kasi nga kami lang ang iti anak ta. Agyaman akta na kaumay ka. Kalpasan ti pa na kay tabon ti anak ta. Ayos lang ang kanyak. Nagsupli kay ijay syudad. Takasapulan da ka ti agbalin nga anak yo. Nalpasan ti pa na kay tabon ti anak ta. Apay, saan ka kadipay ngagsubli di syudad? saanan bakit? Dito yakon. Kaya't ko ti bumawi kan ka. Iti amin ang nagkurkurangag. Okay, aklan. Awan pagdanagan.
Idi pa'y anabakawan ka iti kasta nga inaramid mo. Inaklon kan pinakawan ka. Kaputa jakon amo ti pangalak iti pigsak alumaban kada kayo. Akas jay pa'y iti ti sitwasyon mi iti anak ta. Iso nga ita nga awanan ti anak ta. Nawayakan. Di nakpakadanagan. Takabailak nga itakder ti bukod ko. Napanagnagak iti bagik. No kasano ak katibkar iti kaawan mo. Angela. Sapay la ko ma. Tati inaramid mo kanyak. Kat saan tumat ang mapadasan ti babae akadandanam ita. Ipatagkan ayatam ida. Di mo liwayan ti oras mo kadakwada. Gaputa iso ti banag akapatgan. Ti oras para iti tattao anapatagkan ka. Si ka ni Kayla, saan ka day? Ha? Uwan, sir. Siyak nga ron. Happy nga may ka dito yung office. Anyat maipay ko ka. Sir, mabalin ka di adawatak kan ka ti hustong address ni Dino ijay probinsya? Ha? Saan kayo ang madanagan? Ta saan ko ida ang mapanguluan? Itulod ko la kumakan kwa na ti anak mi. Anya? Pangaasim, sir. Itad mo kuma. Ikarik sa anak ang mapanmanggulo kadakwada. Imayak, tao may kukumaibati da ito anak ko kada kayo. Kayla. Da kayo lang ang ti mga iwan kan kwa na. Ngam ti ipaampun ko iti sa bali. Anyat kayat mo asawan. Saan mo ang maiwanan? Saan ko ang maiwanan? Iso akasayaatan ada kayo latan ti mga iwan kan kwa na. Amok asaan nyo abaybayan. O sige, awan parikot iti dayta. Ayat akas pudpud no nga anak ko. Anytime makayat mo asarong karan ti anak mo. Umay kalat na. Among matan dito'y ayan mi. Anya? Agyaman ak unay. Tiyak lakit di pagarupan akas taka kasingpat nga ina. Awan na nyaman na Kayla. Ala, igmonday ta bibi. Siya kung timakamukan kwa na. Ipatagkan ayatag, kaspudpud no nga anak ko. Oh, apayakit kita anak lata na kasta, Dino. Bakit? Apay, ada ibagam? Kuha. Kaya't ko lang kumatagyaman kan ka. Italaan ang maibagakan ka daytoy. Ha? Agyaman ak unay iti kinasingpot mo. Iti kinapan nakaawat mo. Kan kang runaan ti amin. Iti panang pakawan mo iti amin ang nagbasulak. No saan nagapu iti kinaanos mo. Nabayagan na nagsinata. Dagiti panubok iti biyag. Kat adalaang dita. Saan ang mapukaw, kan saan ngagpatingga. Ada ka na tayo tataw, no kasano tayo nga ihandle ti amin. Tapno agtalinaad ti ayat kan pamatag iti tunggal maysa. Adto iti sabong paragan ka bakit? Ha? Happy Mother's Day. Awan ti sao ang makaibalikas. No kasano ti panang dayaw ko kan kakas asawa. Itadda kinaanos. Kan kinapakumbabam. Maminsan pa'y bakit? Happy Mother's Day. Ti ina kat isa ti silaw ti pagtangan. Ano mapukaw kat awanan serbi ti amin. Isong aywanan kan ipatag ti ina.
Tano saan agapo iti na idumduma nga anos ken panagayat da, adon ti pamilya anadataal. Happy Mother's Day. Ditan papagayam tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasat itibiyang. Insurat ni Donabel Aran. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.